see on nagu selline Grand Canyonit meenutav maastiks, täielik looduslik ime. Kogu interjöör on kõik aastast 1957. Vaip on siin nagu tõepoolest. Kilomeetrite kaupa järjest edasi ja edasi. Me läheme vaatama ühte looduslikku maailma imet, mis on tekkinud ei tea millal, ei tea kui pika ajavältel. Kõik on olemas. Selleks, et tunda ennast hästi,